Ei hun hmasa taka vawizana inhmang dan ding le tarik ni 5-a mi chen suklangna ka zuk nei ka tih. Chairman Pu Tlangthanglur Zote, ṭantu Pi Hremthangzo, special number inhlantu ding Robani Faihriem chu a taksa bawrsawmna leiin vawizan chu special number ei nei thei naw ding a nih. Thawhlawm inhlantu Upa H. Neikam Sungte, Pathien thutak hriltu ding Pro Pastor Lalenkung Zote a ni ding a nih. Tarik ni 4 group inkhawm ning a ta. Tarik ni 5-a Chairman Pu Lalrokhawm Pangamte, ṭantu Pi Ramthar Sungte, special number Kalibari and Thil Bosti number 1. Thawhlawm inhlantu Upa Lalthienghlim, Pathien thutak hriltu ding Upa Ralthang Faihriem. Thlai zawrtu ding tarik ni 5 le ni 7. Pi Lalinpui Hrangate, Pi Priscilla Zote, Pi Pausui Selate, chuonghai chu an ni ding a nih. Pathien thutak tiemin ngaithlakna nei ta, chu zo chara ei rengin beiruol ei ni bawk leiin ṭawngṭai ruolna ei nei ding a nih. Ei thupuia chang thlang lo, suklangna ding nei ka tih. Pathien thutak tiemin ngaithlakna nei tih. Chu pha chun vanram chu nunghak inthieng 10 an khawnvar chawia mo neitu tuok dinga suokhai le chun tekhi ni tang a tih. Anni lai chun panga an var a, panga an invet a, an vethai chun an khawnvarhai an chawiin a tui an chawi sa si naw a. A varhai ruok chun an khawnvar tuihai burhaia a tui thunin khawnvarhai le chun an chawi a. Chun mo neitu chu a hung intak leiin an rengin an lo inrisu a, an lo in ta a. Chun zanrila chun, ngai ta u, mo neitu chu a hung e, a tuok dingin hung suok ro khai, tiin khek ri a hung um ta a. Chu phing le chun nunghak inthienghai chu an tho vawng a, an khawnvarhai chu an siem rel a. Chun an vethai chun a varhai kuoma, in khawnvar tui kha mi pe ve ro, kan khawnvarhai a thi ding a nih, an ta. Nisienlakhawm a varhai chun, keini le nangni ta dingin indai naw ni, a zawrtuhai kuoma fe unla, inchaw lem ro, tiin an dawn a. Chun inchaw dinga an fe hmang kar chun mo neitu chu a hung tlung ta a. Chuongchun an zohai chu ama le chun inneina ruoi fa dingin an lut a. Chun kawt chu an khar ta a, ei chang chu ta. Chu hnunga chun nunghak inthieng danghai ruok chu an hung tlung a. Pu, pu, mi hawng pek rawh, an ta. Ama ruok chun, ti tak zetin ka hril cheu hi, ka hriet naw cheu a nih, a ta, a dawn a. Chuongchun ngaiven ro, a ni le a hun in hriet si naw a. Pathienin a thu thienghlim mal mi sawm pek rawh. Vawizana ṭantu ding Pi Hremthangzo, Pathien malsawmna changa hun hlu tak chang dingin ditsakna inhlan raw se. Vawizan hi ei beiruol a zan thumna chen ei hang tlung nawk ta a. Vawizan chena mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma a hmasa nei lawmthu um raw se. Vawizan ni hin Pathien thutak ka hung tiem hmain tlawmte hril nuom ka hung nei a. Mi lo hei hre tiem inla, zan khat khan nuhmei pawlin ṭawngṭai kan lei khan, kohranhaiin mi ṭawngṭaipuina zarin program hlawtling takin kan hmang a ti lawmthu mi hrilpui dingin ṭawngṭaina ka hung puong a. Kha kha lai khan thil poimaw tak el hril sa lo ka nei a. Chu chu ka hei hril sa nuom a nih. Hi nuhmei pawlin bu nghei ṭawngṭai kan nei a. Kum iemani zat a inthawk khan bu nghei ṭawngṭai hi nuhmei pawl chun a lo nei hlak a. Chutaka chun hi ei upa, Upa H. Neikam hi a ṭangkai em em a, a mi ngaituo thei em em a, kan thieng a ṭang ka lu ding hi a mi veng a, a mi kap tawp hlak a ni a. Tuta ṭum khawm khan, ama chu ei ruot naw khawmin a mi veng tho hlak a na, ruot el ta ngei ei tih kan ti a, committee chun kan ruot a. Chuong chun ama in sin khawm ngaituo hlei thei lo khan kan ṭawngṭai suok po po kha, dal kut dam, thingpui dam, ṭa kut dam, kan ṭam in ṭam si ding a nih a ti pha kha le, a hun bi bi kan hung thak pek a, a mi nghak khawp a, ama khawm bu a nghei ve zie bawk a nih. Chuong chun, nuhmei pawlhai mi ngaituo em em a, nuhmei pawlhai hin a chunga kan lawm, kan lawm tak zet a nih ti chu vawizan ni hin, a kuoma lawmthu kan hril a nih ti ka la zuk hril ni raw se. Vawizana Pathien thutak ei tiem ding. Isai bung 53-na hi. Tiem ei tih chang khata, Isai bung 53-na. Ka thuhril hi tuin am a ring a, Lalpa kut chu tu kuoma am an lang a, ama chun thil ṭo inno tak angin ama chu an dawn suok si a, hnuoi ṭawla zung angin a hung kak suok bawk a nih. Pienken ṭhatna le hmel mawina hrim hrim a nei nawh. Ama a nei naw a, ama ei hmuin, ama ei ditna dingin mawina hrim hrim a nei nawh. Ama chu mihriemhai hmusit le dit nawin a um a, lungngainahai nei mi le natna hre mi a na. Mihaiin an hmai an hipsan ang ang chun ama chu hmusitin a um a, eini hlak chun ama chu ei ngaisang si nawh. Hi lai thu hi tuta, bu nghei ṭawngṭai kan nei khan, kan ṭawngṭai lai suna hin ka lungrila hi thu hi a hung fang fang a. Pienken ṭhatna le mawina hrim hrim a nei nawh ti hi ka lungrila hung fang fang a. Tuta ṭuma kan kem lut ding khan, vawizan hin testimony ṭantu ka ni a, chu testimony ka hril nuom met a nih. Chuleiin chun in mi lo hriet ding khawm ka nuom a. Camp kan hang lut ding khan kei khawm ka hawphur em em a, gastric hi ka nei a. Phing ṭam hi thaw thei ngai lo ka na, khawp taluo khawm thaw thei ngai lo ka ni a. Ka hawphur lut khan ka nuom nuom a, ka tleng thei el ding ang khan secretary nu kha ka phone a, committee ko inla, ei hun hi suktawi el inla, a ṭha el naw ding a nih, hawphur a um baka khawmuol lum le ka ti a. Vulpui chun committee ko ei, i nuom le committee ko ding i ti le ko ei ta. Committee bek chun ei ṭhik nawk thei tho an nawm a hung ti ni, a hung ti a. Chuongchun ka bei kha dawng em em a, ka hawphur taluo a. A zinga chun ka lungrilin, ka hang ṭawngṭai a, a zinga chun ka lungrila hin Isu Krista hnung i zuina hi thisen pekna ngam ram a nih, thisen inhlanna ram, thisen pek ngamna ram a nih Isu Krista hnung zui hi ti keia khan a hung tar char char a, hla a hung pek bawk a pakhat. Sandamtu i ropui zara ti hla kha, i lungzing a kum thlun la, aman lo ṭhangpui a ti che ti hla kha, sun ni tla khan a rengin ka hriet su si naw ka sak a, khang khan ka um a, a zinga chun Vulpui committee chu ei nei ngei ding a na, a na chu kha thil kha chu hril lang ta naw mei ni. Pathien kuoma ei lo inhlan vawng san ta a. A fe in fe tling a ta, thi le thi, dam le dam tiin lut ei ti el naw chun, khang khan fe tling el ta raw se. Ka ti nawk a, kha khan, khang khan kan hang lut khan Pathienin nasa takin mal a mi sawm a, kan ring nek khan phing ṭam le a dang char khawm hre lovin, ṭawngṭainahai khawm khan nasa takin Pathienin a mi ṭhuoi niin kei hriet a, ropui ka ti bek bek chu ei kohran sunga, ei kohran sunga hin in tin nuhmei pawlin ṭawngṭainain mitthli puma ei hang fang suok dam kha Lalpan a mi ṭhuoi naw ni tina ruol chu a ni naw ni chu. Kha lei khan kan hang ti tina chun nuhmei pawlhai kei khawm Pathien zarin ei kohran nu le pa hming samin in tin ka hei ṭawngṭai suok thei chu ka lawm de aw ti kha iemani zat kan um a nih. Chuleiin chun Pathien khan a mi ṭhuoi em em a. Chuong lai chun hi thu hi kan ṭawngṭai lai chun hi thu hi a hung inlang a. Pienken ṭhatna le hmel mawina hrim hrim a nei naw ni. Ka lungrila hin a hung lut a nih. Pathienin Isu Krista ei ta dinga a tuorna hmel hi a min hmutir in chu lai chun mak takin hmai dum, dum em em, duk em em, mihriem hmel khawm put lo, mihriem ni siin, chuong chun ka mitthla hin Lalpan a min hmutir a nih. Chuleiin chun kei khawm nasa takin Pathien mi pawl a, ka suolnahai Lalpan a min tlannahai a lo rinumzie kei chun chite rinum khawm tuor pei lo, Isu Krista hnungzui khawm ni sien la, hawphur le beidawng, ka sawl ka insunga buoi ti ringawtin khawvel hi ka lo hmang hlak a, nisienkhawm ka ta dinga Isu Krista'n a mi tuor pekna kha chu a hmel khawm en ngam ruol a ni naw a. Pienken ṭhatna le mawina hrim hrim khawm a nei naw ni ti hi Pathienin kei ka lungril sina thaw chau ni loin ka hi tisa mit hin a min hmutir a nih. Mak takin hi thu hi a min hmutir niin kei hriet a, lawm le ropui ka ti em em a. Pathienin hieng ang a mi hang hmutir khan chu ka lungril po po kha a hung tlat ta bel a nih. Ka lo uongnahai dam, annawleh ṭha ka lo intina dam, ka lo inngaisangnahai po po khawm iengkhawm ka ni naw zie. Misuol chau ka nih tina ram kha Lalpan a min hmutir a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin ei Lalpa Isu Krista'n chatuon thina chang dinghai, chatuon hringna chang zo ta lohai, Lalpan a mi hung intlanna ram hi kohranhaiin a mei mei a ni naw ni ti hi a ngaituo ṭha inla ti kei nuom a. Nuom ela intlan ei ni nawh, thisena inchawk ei ni a, thisen man el chau khawm ei ni nawh. Isu Krista khawvela hung lai a, ei min tlan dinga a hung khan hmusitna le mualphona le pienken ṭhatna hrim hrim khawm nei lova khawvela khan mi hung zawng suok a, a mi hung tlan a nih ti hi kohranhai khawm le a thar taka ei hriet a, Pathien ei chawimawi a, Pathien hnunga rinuma khawm ei zui theina ding le ama tieng ei ngakir nawk theina dingin Lalpan a thutak ei chan chung senga ṭul le ṭha ti a ni mal mi sawm pek raw se. Var beiruol a zan thumna mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien chu hmasa takin inpakin um raw se. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, vawizan hin hi i thutak ngaithla dingin kan hang inring nawk mek ta. Lunginsiet takin Pa, mihriem ṭawnghai chu iengma lo el a nih a. Nang hung inpuong lem ding chein ka fiel che a. Ngaithlatuhai khawm kan lungrilhai i kuom tieng mi kawl hnai pek la. Thlarau hmun khata mi pawl ding chein i Naupa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen. Ei thupui kha ei hriet seng a. I Pathien tuok dingin inzo rawh ti a nih a. Iengtin am ei inzo thei ding a ei ti chun, zani zan khan ei inzo dan ding, ei inbuotsai dan ding ei hril a. Pakhatna chun simna, suol simin ei inbuotsai ding a nih. A pahnina chun Isu Krista ringna, i pieng thar ding a nih. Hrietna el ni loin, hre chieng dingin ṭhang lang i ta, i ring ding a nih ti kha ei inbuotsai dan ding ei hril ta bawk a. An leh ieng leia inbuotsai chu ngai am ei na ei ti chun, Vawizan chu Isu Krista a hung nawk ngei ding a ni lei ti hi vawizana ei thupui ding chu a nih. Isu Krista a hung nawk ngei ding a nih. Ieng leia hung nawk ding am a ni a? Hung nawk ding ni naw sienla chu inbuotsai a ngai naw nih. A hung nawk ding a ni leiin ei inbuotsai a ngai a nih. Minister amanih MLA in ei in a hung sir ding chun, ei in compound hai khawm lo sukfai ta, in sunga bur le bel hai khawm a ni dan ding ang takin lo reh fai mei ei tih. Chuong ang chun a hung ding a ni leiin eini khawm ei inbuotsai a ngai a nih. Vawizan chu Isu Krista ieng leia hung nawk ding am a ni a ti thupui hmangin ei inpawl tlang nawk ding a nih. A pakhatna chun Pathien thutiem sukpuitling dingin a hung nawk ding a nih. Ei Lalpa Isu Krista hi iengtik amanih a la hung nawk ding a na. Vawisuna ama ringnuom nawtuhai le ringnawtuhai khawmin hung lo ding angin hril lai sienla khawm, ieng angin khek hai sienla khawm a hung nawk ngei ding a nih ti hi a chieng em em a, Bible-in a mi hril pek a nih. A hung nawk ding thu hi Thuthlung Hlui le Thuthlung Thara tam tak ziek langin a um a. Thuthlung Thara mihai lem hi chu Isu Krista ngeiin a ṭawngbau ngeiin a hrilna khawm hmu ding a um bawk a nih. Tam tak lak ding um sienla khawm pakhat chau chauin hang la dawk inla. Thuthlung Hluia Zekaria bung 14 chang 4-na ei en chun hieng hin a mi ti pek a nih. Chu nia chun a kehai chu Olive tlanghai, Jerusalem sak ela umhai chunga chun ngir a ta. Chun Olive tlanghai chu a laia chun sak tieng le thlang tienga chun kakin tan a ta. Chuongchun ruol nasa tak hung um a tih. Chun chu tlang chenve chu hmar tiengin sawn a ta, a chenve dang chu sim tiengin sawn a tih, tiin ei Pathien thu chun a mi hril pek a. Isu Krista van tienga a lawn khan Olive tlanga inthokin van tieng a lawn a nih ti ei hriet a. Chu vana inthoka a hung nawkna khawm chu a lawnna bawk Olive tlanga khan ning a ta. Chu chu Zekaria-in chieng takin a mi ziek pek a. A hung nawk pha chun rorel dingin hung tang a ta. A ṭiumnahai le a ropuinahai le hung tang a ta. Chuongchun Olive tlang a hung sir chun sim tieng le hmar tieng tlang khawm chu inkak a ta. An kak chu an sawn hmang ding a nih. A chunga chuong chu Pathien a ropuina le hung an tak ding leiin. Chu chu Bible-in a mi hril pek a nih. Thuthlung Thar ei en nawk chun Mathai bung 24 chang 30-na chun hieng hin a ti a nih. Mihriem Naupa hi thilthawtheina chang tieng ṭhunga van sum chunga hung in la hmu ding a nih, tiin Mathai bung 24 chang 30-na chun a mi hril pek a nih. Chuleiin chun nang le kei hin vawizan hin a hung nawk naw ding, hung ta naw nih ieng angin ti ieng ang la khawm, lo ring naw ieng ang la khawm, vawisuna atheist, Pathien um ring lotuhaiin nasa takin a hung nawk ding zie khek suok hai sienla khawm, Pathien thu chu inkhel ngai lo a ni leiin a hung nawk ngei ding a nih. A thutiem sukpuitling dingin a hung nawk ding a nih. Isai bung 55-na chang 11 ei en chun, chuong ang bawkin ka baua inthoka ka thusuok chu um a tih. Iengkhawm thaw nei lovin ka kuoma hung kir nawk naw ni a. Ka dit ang chu thaw lem a ta, thil thaw dinga ka tirna chun hlawtling bawk a tih. Pathien thu chu hi hi a nih a. Isai bung 55-na chang 11-na chun, chuong ang bawkin ka baua inthoka ka thusuok chu um a tih. Iengkhawm thaw nei lovin ka kuoma hung kir nawk naw ni a. Ka dit ang chu thaw lem a ta, thil thaw dinga ka tirna chun hlawtling bawk a tih. Ei Pathien thuin a hung nawk ding zie, Thuthlung Hlui le Thuthlung Thara chieng takin a mi hril pek a. Inkhel ngai lo, thaw nei loa kir ngai lo, tlung ngei ngei ding Pathien thu ring a ni leiin, ei Lalpa Isu Krista hi iengtik amanih a la hung nawk ngei ding a nih ti hi a chieng em em a. A thutiem Pathien thu hi sukpuitlingin a la hung nawk ding a nih. A pahnina chun a mihai la dingin a hung nawk ding a nih. Johan bung 14 chang 3-na ei en chun, in ta dingin hmun ka hang siem chun Hung kir nawk ka ta, ka kuoma lâng ka ti cheu, ka umna nangni khawm in um theina dingin, a ti a nih. An leh chu ni chu iengtik am ning a ta, iengtik am ning a ta ei Lalpa Isu Krista, a mihai la dinga a hung nawkna ding ni chu ei hriet naw nih. Pathien chauin a hriet a nih. Vawisunin mi tam tak khawvel tawp ding hun lo hril lawk tum hai sien la khawm, tukhawmin ei hriet nawh, chu chu Pathien thuin a mi hril a nih. Amiruokchu chu nia thil tlung ding chu hieng hi a nih. Thessalonika bung 4 chang 16-na le 17-na ei en chun, Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chungnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum laihai khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei ei tih, tiin a mi hril pek a nih. Efesi bung 5 chang 32 en chun, hi nia laka um dinghai hi Krista mohai tiin a mi ziek pek a, kohran an nih. Krista mohai chu tuhai am an ni a, a thisena an tlansahai kohranhai hi a mohai a nih. Chuleiin chun hi ni hin thuthlung thara inthoka ringtu lo fam tahai le dama lo la um zinghai chau lakin um an tih. Thuthlung hlui huna ringtu lo fam tahai kha chu la tho hri naw ni hai. Mohai kohranhai a ti ni leiin thuthlung thar huna lo fam tahai le dama lo la um zinghai nang le kei hi chu ni chun lakin ei um ding a nih. Amiruokchu hi ni hin lak loa um an um ve ding a na. Chuonghai chu ama pawm nuom nawtuhai le ama ring nuom nawtuhai, mi piengthar lohai chu lak loin um an ta. Bible ei en chun chu chu rapture, Pathien a hung inlang nia, a mi thienghlimhai a lawr zo chara inthok chun hnuoia hin sukrinumna rapthlak tak kum 7 sung a um ding a nih. Chu chu sap ṭawng chun The Great Tribulation tiin a mi ziek pek a nih. Mathai bung 24 chang 21-na ei en chun Isu ngei khawm khan hieng ang hrim hrima rinumna nasa hi a la um ngai nawh tiin Isu ngeiin a ṭawngbauin a mi hril pek a ni leiin hi hi kum 7 sunga sukrinumna hung um ding hi a nasa hle ding a nih, a rapthlak hle ding a nih ti hi ei hriet nuom a um. Rapture a hung tlung chara inthok khan khawvela hin sietna, accident, thina, hmun tin ram tin a um ding a nih. Vawisun chu ei khawvel a changkang ta a, vuongna damin ei inzin a, train damin ei inzin a, motor hmang damin ei inzin a, lawng ropui tak tak passenger a sang tel chuongna lawng dam a um ta. Chuonghai hmang chun khuol dam ei inzin hlak a. Pilot khaltu chu ringtu a lo ni el thei sawn naw. Train khaltu chu ringtu a lo ni el thei a. Operator pa chu, operator nu chu ringtu a lo ni el thei a. Chuleiin chun khawvel hmun tin ram tina hi ni hi a darkar, a minute, a second inang rawngin a tlung ding a ni leiin mi thienghlim lawr a hung ni zo char hin khawvela hin accident nasa tak, thina a um nghal ding a nih ti hi inhmai ruol a ni naw nih. Sietna hung um ding, mithi tam ta hle an tih. Hi hi sukrinumna kum 7 sung a hung inṭana inthok hin vawisuna hmangaina ei nei dam, inlunginsietna ei nei dam, inhrietthiemna ei neihai po po hi Thlarau Thienghlimin a mi ṭhangpui leia ei nei theihai a nih a. Kum 7 sungin chu Thlarau Thienghlim chu khupin um naw a ta, la um zing a tih. Pathien chu khawlai hmuna um a nih. Amiruokchu a sinthaw hi a tawp ta ding a ni leiin chu huna lak loa umhai chun ieng angin Pathien kohai sien, inlamlet nuomhai sien la khawm, an ta ding chun piengthar chu intak ta hle a tih. Khawvel hmun tina, kawtthler tina ruong inbit a ta. Vawisuna HYA ei ti, HSA ei ti, tlawmngai pawl hmangaitu um ta naw ni hai. Room hai chu a hlawmtu um ta naw an ta, Bible ei en chun iengtin am a ti a. Hmun tina chun mulukol um ta an tih a ti nih. Mulukol hai chun buoipuitu ding nei lo, ruong inlet pheng phung hai chu an sa fang an ta. An mitmu hai dam chuk dawk pek an ta. Hmun tin ram tina chun mihriem ruong an thi leia ruong thurim tirdakum tak hai chun kawtthler tin hai chu a bit zo ding a nih. Chu chu rapture nia inthoka sukrinumna huna sietna a hung tlung ding chu a nih. Kum thum le a chenve sung chu rawngbawltuhai khawm hung um an ta, Israel hnama inthok khawma. Mi ṭhenkhat chun chuonga sietna a hung tlung zo hnung chun, e, khawvel chu hril ang em em chun a lo rinum naw ni ti, a lo inhawi naw si taluo chuong naw hi ti la ti an tih. Amiruokchu kum thum le a chenve hnunga chun Krista dodaltu Antichrist chu hung suok ta a ta. Chu Antichrist hung suok chun a lim chu indin a ta, 666, sakol number, ama inchikna, ama tahai an ni ti an chikna number put nuom nawtuhai chu an ring tan an ta, an ban tan an ta, an pang, an pum a zat ve hai dam, thing atna a rain a pawng nuom an ta. Tel so dam thlak an ta, rawtuina me dam pei nuom an tih. Hnuoi hmun thuma ṭhea hmun khat kang hmang a ta, tuisuoriet hmun thuma ṭhea hmun khat thisenin inchang a ta. Thisena an chang lei chun tui sunga nga le thil hring chi tinrenghai chu tam tak thi an ta. Tui thuhai chu a rim a hung um hut hut ding, dawn tlak a um naw ding a nih. Arsihai chu hung tlang a ta. Khawvela vadung eini'n tui vawisuna ei dawnhai hi hmun thuma ṭhea hmun khat sukkhakin um a ta. A tuihai chu a khak em leiin chu sukrinumna hmuna chambang ring nawtuhai chu mi tam tak an thi pha ding a nih, a tui khak lei chun. Nisa, thla le arsihai chu hmun thuma ṭhea hmun khat pei sukthimin um an ta. Euphrates vadunga vantirko pali khup dea um zing Setan le a rawihai le vantirko Mikael le a rawihai an indo a. Setan le a rawihai hnena an chang naw a, hnuoia pei thlaka an um khan, vantirko ṭhenkhat khupin an um a, ṭhenkhat insuoin an um bawk a. Chuong khupa umhai laia mi vantirko palihai chu Euphrates vadunga inthoka insuoin um an ta. Khawvel mihriem hmun thuma ṭhea hmun khat an tham, an that chimit ding a nih. Arsihai chu hung tlang a ta, an tlakna inthok chun khau ṭium tak takhai hripai dam hung suok an ta. Chuong khauhai chun khawvela mihriem la chambanghai chu thlanga sung rinum tawp khawp intuortir an ta, an sawisa ding a nih. Chuong sukrinumna le sawisakna an tuor zo naw lei chun mi tam takin an hringna an chan ding a nih. Chu chu ei Lalpa Isu Krista a hung nia inthoka vawisuna sandamna la nei lotuhai le la piengthar lohai le maksana um dinghai chan chu a nih. Chu chu hremna tenau chau, a hmasawnna chau a la ni nawk nghal a nih. Amiruokchu vawisunin, vawizanin ei vannei em em Krista kohranhai, Krista mohai thisena an tlansahai ei vannei em em. Chumi ni chun eini chu um ta naw ei tih. Vantirko chungnung tak rawl chu khek a ta, Pathien tawtawrawt chu hung ring a ta. Chu pha chun ringtu thuthlung thara inthoka ringtu lo fam ta, ei hmangai, ei lengruol, ei hmangai lo intahai po po thlarau an taksa chu an thlana inthok chun hung insiem a ta. Hi khawvel an dam laia an taksa put ang tak khan an taksa lo hmawn ta, pila lo inchang tahai chu hung insiem thar nawk a ta. An thlarau Pa kuoma Paradis-a lo chawl tahai chu Pathien ruol chun van sumhai lai khin hung an ta. Chuong mithi ruong lo hmawn tahai hung insiem thar nawkhai chu van sumhai lai khin lak tumin hung an ta. An thlarau pa kuoma inthoka hung ve hai le chun sumhai lakin hang inzawm tang an ta. Pumkhatin hang um tang an ta. Mihring an hung ni nawk ta ding a ni chu. Taka chun van taksa a thlak danglamin um an ta. Amiruokchu vawisuna nang le kei hringa lo la um zing haiin chuonghai chu lekhal naw tawp ei ta. Anni hnunga chun Pathien tuok dingin van sumhai lakin zuk lak tungin ei um ve ding a nih. Muongchanga hip tungin um pei ei ta, phak hla deu deu ei ta, ei taksa hmawn thei, suolna a sik, natna hri mi, natna hai hri ta lo dingin, mitthli tlakna hai um ta lo dingin, van taksa a thlak danglamin um ei ta, van sum lakin beramte le ei leng hmun khat ding a nih. Hnuoia sukringum tinreng, ringum nawtuhaiin an tuok lai chun, nang le kei chu chu kum 7 sung chun, lallukhum sie thei lo hai dam, vawisuna ei rimsikna lawmman hai dam, Kristan a mi tlantu, a mi pek ding an ta chu, nghak la um le, lallukhum sie thei lo, chu chu dongtu dinghai chu mani mihriem hlui, nun hlui Krista ringna leia nun hlui inthla thei hai, mihriem hlui thunun thei hai, lallukhum sie thei lo chang an ta. Thlarau mantuhai, thlarau bohmang sanhimtuhai chun hlimna lallukhum chang bawk an ta. Hringna lallukhum chu thlemna le fiena hai paltlanga tuor muolsuotuhaiin hmu bawk an ta. Vawisuna ama ringtu, Lal le Sandamtua pawmtu le beisei taka a hung nawk hun nghaktuhaiin felna lallukhum chu khum bawk an ta. Pathien beram chawmtuhai, vawisuna ei upahai le rawngbawltu pastor missionary hai hin ropuina lallukhum chu an khum bawk ding a nih. Chu chau chu a ni nawh. Vawisuna Krista hnung i zui leia, i ringum leia, i lo channahai po po kha ei Pathien chun inchik hmai a nei naw a, hriet hmai a nei chuong naw a nih. I pansak, i pantlang, i kawppui, i pasal ngei khawma i rimsiknahai le i channahai kha hmupui naw sien la che khawm, mi inpak hlaw naw la khawm, vawisuna thlan tui far khat ei sengna dam, Kristan a mi inchik hmai pek naw reng reng. Chumi nia chun hlimnahai tawpin nei ta naw nga ta. Innui rihai chu tawp ni reng nei ta naw nih. Vawisuna ei rimsikna dam, ei ringumna lawmman dam, ei thaw ṭang ṭangna dam, mi tam takin an mi maksana ei fe ṭang ṭangnahai po po hi ei lawmmanhai chu Pathienin a mi pek ta ding a nih. Chu chu ni tlung kar chu nghak la um de. A mihai la dingin a hung nawk ding a nih. Chu chu thil chu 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 ni chun a tlung ding a nih. A pathumna chun rorel dingin a hung nawk ding a nih. Chuonga tribulation, kum 7 sung sukrinumna nasa tak a tlung kum 7 kum tawp tieng chun Antichrist chun, Krista dodaltu chun, khawvel hmun tina lalhai chu ṭhuoi khawm a ta. Israelhai do dingin Armageddon indona a chawk suok ding a nih. Megiddon ti hi Hebrai ṭawng chun Megiddo ti a nih a. Israel rama khun Megiddo tlang a um a. Har ti chu tlang tina a na, Hebrai ṭawng a nih. A original word a chun Har Megiddo ti a nih a. Greek ṭawnga inlet chun Armageddon ti a hung ni nawk ta. Israel ram lailung lai tak khun Megiddo tlang a um a, chu chu hmuna chun Armageddon indona hi kum 7 kum tawp tieng pang chun a tlung ding a nih. Chumi nia chun iengtin am Bible chun ei ti am? Zakaria bung 14 chang 4-na chun, second coming ei ti tak pa kha rorel dingin a hung nawk ding a nih, ei Lalpa Isu Krista chun. A mi thienghlimhai lawr dinga hung chun hnuoi a hung sir naw a, van sumhai lai khin a hung a. Hi mi ṭum hin chu, rorel dinga a hung ṭum hin chu, Olive tlanga a ke hung innghat a ta. Krista dodaltu le a rawihai, Israel hneban tuma inhul mektuhai chu Megiddo tlang bula chun rapture nia mi thienghlim a lawr tunghai thlarauhai le a kuoma mi thienghlim thlarau chawl tahai le chun ei Lalpa Isu Krista chu ral do dingin hung ṭum nawk a ta. Chutaka chun Antichrist, Krista dodaltu le a rawihai chu hnein um an ta. Meidila peiin um an ta. Setan ngei khawm chu khupin um a ta. Khur mawng nei loa kum 1000 sung chang thei lo dingin, suk thei lo dingin peithlakin um ding a nih. Beram le kel inṭhena um a ta. Khawvela dama lo la um zinghai lai khawm khan, 666 inchikna put nuom lo Gentile hai lai khawm khan tam tak an um ding. Chuonghai chu a ṭhenin an ringna chan an ta. Ringna la chan hman lo, Krista ringna inphat nuom si lo, dama lo la um zing khawm um an ta. Chuonghai po po le chun kum sang lalrama chun ei lut tlang ta ding a ni chu. Nang le kei khawm ei dam lai dingin rapture a hung tlung a ni chun, Armageddon indona ṭhang dingin ei Lalpa Isu Krista ruolin hung tlang ei ta. Kum sang lalram ei lut ding. Tribulation hun sunga Krista inphatsan nuom naw leia ringna chantuhai thlarau khawm hung tho nawk a ta. Kum 1000 lalrama chun ei lut tlang ding a nih. Dama lo la um zing Gentile hai lai khawm chun ringtu le ring nawtu, ama lo la pawm nuomtu le pawm nuom nawtuhai chu ṭhein um an ta. Ama pawm nuom nawtuhai po po chu chatuon thina hremhmuna peiin um an ta. Mi thienghlimhai chau chu kum sang lalrama chun ei lut ta ding a nih. Amiruokchu hi lai hin ei hriet nuom a um chu, ei subject bu hin a mi ziek chipchier pek leiin ei zuk hril chipchier met a nih. Amiruokchu lawr tunga umhai le an thlarau keithoa umhai chu van taksa thlak danglam, suolna nei ta lo ning an ta. Amiruokchu dama lo la um zinghai ruok chu tisa putin kum sang lalramin an lut ding an lei. Hi kum sang lalram sung hin nasa takin an lan tla pung ding a nih. Van taksa thlak danglama um tahai chu an taksa khan a dam chi a ṭhang ta naw a. Amiruokchu hringna chan loa hring puma luthai ruok chu van taksa thlak danglam an ni naw leiin Adam bawsietna suol fe pei taksa, mihriem taksa put an la ni leiin an nau la hung pieng ding peihai chun a thar pei Isu Krista an ring thar pei ngai a. Mi pieng thar an la ni pei a ngai a nih. Amiruokchu kum sang lalram sung hin Setan chu khupin a um ding a na. Thlemtu ding Setan a um ta naw leiin, roreltu ding chu Pathien, indikna Pathien, iengkim hmutuin Pathien meuin ro a rel tak ding a ni leiin, suolnahaiin hmun chang ta naw a ta, inelrelnahaiin hmun chang ta naw a ta, beram le keltehai chu bawk hmun khat an ta, sakeibaknei le beramhai khawm chu inngei takin an um ta ding a nih. Hi kum sang lalram sung hin. Amiruokchu lalṭhungpha var a hung inlang hma chun Setan chu hun sawt naw te a dingin insuo zalenin um a ta. Kha tisa puta kum sang lalrama luttuhai kha, suola la tlu theihai kha a hung thlem ta ding a nih chu. Mi tam tak thlem thlukin la hung um an ta. Chutaka chun Gog le Magog indona ei ti kha a hung um ta ding a nih. Amiruokchu chutaka chun vana inthokin kat le mei hung thlang a ta. Chuonga tlawmte lan hawr khawm Setanin a thlem thluk theihai po po chu kang hmangin um an ta. Chu zoa chun lalṭhungpha var hmaa hringna bu ei pharna ding hmuna khan ei um ta ding a nih. Chu chu hringna bua chun hming chuong le chuong naw ei hriet, an hriet theina ding chun khawvel siem tira inthoka ama ring nuom nawtuhai, vawisuna Hindu muol lo liem tahai, vawisuna Isu Krista lo ring nuom nawtuhai po po, Kristien sungkuoa seilien mi tho sia sandamna lo nei lo mi vangduoi em em lo thituhai po po thlarau khawm kha, ring nawtu thlarau po po chu kei thoin um a ta, lalṭhungphavar hmaa chun inngirtirin um an ta. Hringna bua hming ziek naw taphawt chu chatuon thina hremhmuna pei ni tang an tih. Chu chu zo hnunga chun chatuon ram chu hung um tang a ta. Hnuoi thar le van thar chu hung siemin um tang a tih. Reverend C.C. Rema chun hnuoi thar ei ti, thil um tasahai sukbo hmang vawnga a thar hung tir ding a ni naw a. Mei le katin Pathienin khawvel chu baptis a ta. Thil um tasahai chu thil thar vawngin, thil hlui um ta chuong loin a thlak danglam ding a nih. Vawisuna sietna ei hmuhai po po, suolna ei hmuhai po po, hienghai po po hi um ta naw, famkimna ram a hung ni ta ding hnuoi thar chu. Thupuong bung 21 chang 2-na en chun van Jerusalem thar ei hmu bawk a. Van Jerusalem thar chu hung ṭum thla a ta a ti. Hnuoi thar le van Jerusalem thar chu innai tein um an tih. Pathienin Eden a siem lai khan theologian-hai chu, Pathien khan a mihai kha zan tieng a zat a hung kan hlak a, a hung inpawlpui hlak a nih. Infepawna, Pathien chengna le hnuoi inkar khan infepawna um dingin an ngai a. Chu chu Bible-in a mi ziek pek naw a. Amiruokchu hi taka khawm hin, in ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih a ti. Van ram a hung siem kha, hnuoi thar chu um ta de sien la khawm, chu van Jerusalem thar chu hung ṭum thla a ta. Hnuoi le chun infepawna ṭha tak umin, a mi thienghlimhai lengna ding, an tuolchaina ding hmun chu niin mi thiemhai chun an sui a. Amiruokchu chu chu Bible-in a ziek vawng naw leiin a poimaw tak el chu ei chengna ding hmun tak chu iem ning a ta ti chu a nih. Bible-in a mi hril pek a, in chengna dingin a ti a, van ram a nih ei chengna ding. Van Jerusalem thar chu ei chengna ding a nih. Chu taka chun biekin um ta naw a ta. Pathien le beramte chu biekin ni tang an tih. Vawisun hin chu Bible dam ei tiem a, ringna mitin ei thlir a. A biekinahai fein, maichamhai siemin Pathien ei biek hlak a. Chu chu huna chun biekin ngai ta naw a ta. Pathien chu hmaisana inpaw takin ei biek ta ding a nih. Daidantu um ta loin. Chu chu van Jerusalem thar chu iengtin am Bible-in a mi ti pek a. Lung man tama chei mawi, chi tin renga mawina tin renga chei mawi a na. A chung tieng, a hnuoi tieng, a bang tieng khawm chu lung man tam tam chi a chei mawi a nih. A kawtthlerhai khawm chu rangkachak inthienga, hlim en ang ela en thlang thei khawpa mawi le ropui a ni ding a na. Chu taka chun lungngainahai um ta naw a ta. Ṭap inrumnahai um ta naw a ta. Chu taka chun mitthli thlaknahai um ta naw a ta. Vawisuna cancer-hai khawm hi um ta naw a ta. Vawisuna TB-hai khawm hi um ta naw a ta. Vawisuna ei khawsawt beidongna, ei lungngainahai khawm hi um ta naw a tih. Hi khawvel famkim lona rama ei cheng lai hin chu ei inthlak hla hlak, nupa ṭang ṭhe dam ka hmu ve hlak kei khawm. A harsa em em el, inngai ngawi ngawiin, an unauhaiin, an ruolṭhahaiin, an bana an chel a. An pasalhai invuina thlan sunga inchawm lut tum khawpin khawsawt beidonga ṭap tam tak ka hmu ve ta. Ṭhenkhatin ei nau le tehai dam ei chan a. Ṭhenkhatin ei nu le ei pahai dam ei chan a. Kei khawmin ka pa ka chan ve ta. Amiruokchu hi ni hin chu, hi hi van Jerusalem-a hin chu, lan tu khawm nawk ei ta. Hlimna tawp thei lo chu chang ta ei ta. Ei tlantu Isu Krista chu hmaisan ngeia hmuin, a ropuinahai chu inpakin hlim takin chatuonin a hma bula ei leng za ta ding a nih. Chu nia chun vawisuna i lungngainahai khawm um ta naw a ta. Hmangaitu dam ei zawng hlak. A mi hmangaitu ding rawma ei sawnhai khawma an mi hmangai naw pha phat ei lungril a na a. Ei bei a dawng hlak a. Amiruokchu hi ni hin chu ei nu le ei pahai le khawma mi hmangaitu, ei ta dinga ropuinahai po po maksan poi ti loa, van lal nau mi inthieng ni sien la khawm, Bethlehem le Kalvari tlang chen rinum tinreng ei ta dinga tuorin huom loa, a hringna a nun zawng suoktu, Lalhai Lal, Pathienhai Pathien ni sien la khawm, mi dit naw le hnawl el dinga eini ta dinga hung inpe phal ngam, a hmaia chilsaknahai po po khawm tuor ngamtu hi a mi hmangaitu hmel ei hmu ding an ta chu ti lawm a um awm de aw hi mi ni. Ni tla ngai naw Zion khawpui ti phuoktu khan ka lungril a thim hlak a nih. A hmun ropui, eini chu vanram ei hang suongtuo pha pha, ei rimsikna inthawka ei hlimna ding dam, ei lungngaina inthawka ei lawmna ding hmun dam, hmun inhawi ei lut huna ei hlim dinghai ei ngaituo hlak a nih, kei khawm ka ni hlak. Ni tla ngai naw Zion ti phuoktu chun a hmun ropui, a mawinahai chu a hmu, chu chu hmu a chak, amiruokchu a hmun ropui a mawinahai nek chun tlantu hmel chu a hmu nuom tak chu. A ropui hi ka ti em em a nih. Vawisun in ṭap um khawma, inrung um khawma, mi ran mi maksan khawma, tuorna hmuna khawm, channa hmuna khawm ni sien la, mi inhnar ngawi ngawi a ei um chang a tam. Mi nei ang ei nei phak naw ei channa tam tak khawm a um hlak. Ei tuorna le ei channa mi'n an mi pek naw, inpak ei hlaw naw chang khawm a um hlak. Amiruokchu hi ni hin chu hmangaitu Isu Krista chun ei lawmmanhai chu a kut ngei inthokin mi lang hlan a ta. Hlimna tawp thei lo chu changin ei la leng ding a nih. Chu chu ni chu nghak hla um tak zet a nih. Hla siemtu chun, Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chungnung tak rawl le, hnuoia a la hung nawk ngei ding a nih. Chu huna chun unau ieng chang i ta vawizan hin? Lawr lai chun i ṭhang ding a, maksanhai lai chun i ṭhang ding. I ta dingin hlimna ni a ni ding am, lungngaina ni a ni ding? Ei ngaituo nuom um tak zet a nih. Chu chu ngaituo zing pum chun vawizan hin hang inlawi ei ta. Ei chatuon hmun ding hi mi'n mi ngaituopui naw ni kha. Eini ei inzawng dawk ding a nih. Krista chun a mi nghak zing. Ei zawng a ngai naw, eini ei tlansan hlak a. A mi nghak zing. A nuom phawthai ta dinga ban phak theiin a hung inpha hnu le ning a ti. A nuom phawthai ta dinga an hmu thei dingin a um a. Ieng leia i hmu thei naw, ieng leia i ban thei naw, ieng leia i intuk pei thei naw am a na? Vawizanin lungril le dit tak zetin inngaituo ngei ei tih. Pei hawn dingin ei nel thei. I lungril po po ni la zawng naw nel thei. Pathienin a thu ei hang hril lai chu ei chan seng a mal mi sawm pek raw se.